Ne ovdje. To hvate za sisu, sad za sisu. Ne ovdje. Imam pravo, ovdje, nemoj maje. Sklonite se odavde. Čekaj, ja sam... Jelena daje džabe. Recite mu da se skloni. Recite mu. Vamo dođi kod mene. Dođi od... Neću, recite mu da se skloni zbog kreveta. Recite mu da se skloni. Kreveta, ne može nje krevet bude. Nemoj nogama, to je Beži kontakt, ide. fizički, nemoj. Pa i ove je dira rukama, non Nije te stop. dirao, bez vamu čovjek. Vidi da... Ne može. Neke me čovjek izmasira, pa nemoj to raditi. Ne sme s nogama, bre. Idite kod vas, ne sme ni on ovdje da Pa bude. ne da smaj to raditi. Ne sme i on ovdje. Čekaj. Bežite. Pa diraš ti zmaja. Bežite. Od noće. Bežite. Ako ja izvedim budalu, pa te sam Zvadi ga, bre. Zvadi ga. po čelu. Zvadi ga, bre. Ne boj se, tu se. Uđu vam jasno. Svaki njen klip, znaš šta izlazili ti klipi kada okaču videoklip, snimi se nešto mozgacite, pa zadiže super, pa ne znam. Ja sam to vidio kod Mace. Ja ne znam, Isto, brate, isto. Isto, ja ti pričam da je isto. Samo što ova je u fazonu, ja sam diskrecija zagarantovana, a ovo je, ajde kao. Isto. Kako, joj Bože, koliko je kontradiktorno. Da li to ljudi primete, da li ne primete, meni nije jasno. Da vadiš budalu i njoj preko čela. Budala je za budalu, kao što je ona. A dobro Budala je za budalu. Ovo dobar komand. Pokažio, vidi kako je očuvao žena. Ona je dvojka. Nije ga vidjela, 15 godina ga nije vidjela. 15 godina ga nije vidjela. Neznalice. Ti nemaš pojma kako ćeš Vrati ti se u da obraduješ osnovnu sad kad ga izvadiš. školu. Kako ćeš ti nju da obraduješ sad kad ga izvadiš, Profesorka matematike te pozdravila. Kurev. Učiteljica te pozdravila. Samo ga, brate. Pozdravila te Fiki učiteljica ko to, preko Fevali. čela. Pozdravila Istučeš i te ona učiteljica. pade u trans, nije ga dugo videla. Pozdravila te učiteljica Fevali, Vojko. Vojko, pozdravila te učiteljica. Hvala. Pozdravila Pozdravite te nju. učiteljica. Hvala. Sklonite se! Idite kod ove Ne budarka sme da vam te to udari, govori. ne sme da te udari. Kod Jarca broj 2. Ako te udari, ona leti Idite napolje. kod Jarca broj 2.